Республикадағы наа музей культура кінінің проекті уғаа чапсых. Тадар иб оңдайлығ мындағ улуғ музей Урал кистінде паза пір дее чирде чоғыл. Мында хакас чонның илбек ис-пайы хайраллалча. Оларны республиканың аймах аалҷыларына кӧзідер оңдай пар. Пу кӱн хая тастарда пазылған пурунғы пічіктернең Франциядаң пос кӧңнінең килген ӱс сӧбіре танысты. Оларның пірсі Вольфрам паза Паулина Айстар Хакасияда ікінҷізін аалапчалар. Республиказар чолны 2016 чылда азып алғаннар. Пӱӱл оларға Паулинаның туғаннары паза арғыстары хозылдылар. Мартин ирепчі паза Тито ирепчі. А Айстар тізең сірерге хаҷанох таныс, олар мында 10 кӱн полғаннар былтыр. Пӱӱл тізең олар тӧрт ле кӱнге килгеннер. То оларның ӱні, мин кӧргенде, мындағы пістің сіліг чирлерібістің паза танығлығ чирлерібістің постың туғанын, чағыннарын паза нымҷыларын таныстыр саларға. Чапсых чорыхчылар Ағбан городта чурттығ Чулбаевтар сӧбірезінде тохтапчалар. Олар хыстарының ӧӧрезі пастыра танызып алғаннар. Мындағ нанҷылас ікі сарина тузалығ. Ыраххы аалҷылар Хакасияның сіліг пулуңнарына ӧкерсініп алчалар. Чулбаевтар тізең пасха хан тіллерінең чоох алызар кӧнігісті тыытчалар. Переводить полғам парчан чирде. И ибде тоже піс парчаннарнаң чоохтасхабыс. Пістің ибде прямо и тадар тілінең, и хазах тілінең, и немецкий тілінең, и английский тілінең парчаннар піди чоохтасхабыс. А пӱӱл тик ещё лучше, ам ещё и французский тілінең чоохтасхабыс, потому что оларның нанҷылары хазах тілін пірдее пілбинчелер, а только французский тілінең чоохтасчалар. Республикадағы музейнің тоғынҷызы, экскурсовод Борис Лыткин 40 озаринаң килген чонға Хакасияның пурунғы тархынынаңар кӧп чапсых ниме чоохтаан. Аалҷылар наа тура Парижтегі, Лондондағы паза Нью-Йорктағы улуғ музейлернең теңнес полар, паза Франциядағы чонның культуразына тӧӧй тіп таныхтааннар. Мин сараң хынчам Абакан. Пасха ханның чуртағҷыларын Хакасиядағы чон, мындағы сіліг чирлер паза пурунғы культура саңай аптап алды. Пазағы чайғыда Чулбаевтерге мынаң ох кӧп аалҷыны удурлирға килізер нікі.